Abak pu kekatamu ngan. Atyu tana pu king kadua nang Domingo ning Kuaresma. Pakiabe tala pu king kekatamung banal a misa ring makatuking intensyones para king kapasalamatan da ring makatuki. Chrissy and Chandler Mabaga, Leodencia Badoy, Entrudes Buan, Emily Narciso and family, Mel Musngi and family, Charismatic and Lecom, para king kapasalamatan king aldo ning kebaitan da ring makatuki, Doktora Ainel Bautista Dizon, Anita Uncad Martin, Bong Capis, Mylene Morillo Rogayan, Mario Miguel, Arsenia Palo Malyari, Lisa Santos, Michael Mackenzie Ocampo, Janine Toledano Pedron, Elisa Masa Montemayor, Rachel Ann Ocampo, para king personal a kayadwanan da ring makatuki, Edgardo and Beth Palo, Lynette Nucum and family, Helen David, Tita Bermudez, Eleanor Ventura, para king ligtas a pamaglakbe nang Rodel Cortez, para king malagwang kapaldanan da ring makatuki, Jason Michel Mariano, Virgilio and Edwenita Batulanon, Mylene Magtoto Anunciacion, Rolando Polintan, Sister Melissa Arquiano, Leofer Rason, Virgilio de los Santos, Victoria Aguas, at ding anggang kakaluguran at kamag-anak a masakit. Para king alang anggang kapaynawan ding kaladua da ring makatuki, Maria Linda Pondon, Roberto Ariola, fifth death anniversary, Esmirna Perez, Manolita Pasion, Romeo and Rodinil Lagman, Maria Monica Bata, Remedios Saldana Kalilong, Rita Kalilong Hurtado, Rico S. Kalilong, Mara Kalilong, Luciana S. Solalia, Elena Parico, Vicente and Ellen Tamtangco, Alex Resurreccion, Virgilio Narciso, Moises Musngi, Teresita Bande, Alejandro and Milagros Resurreccion, Magno and Francisca Hipolito, Cleite Domingo, Gregorio Domingo, Agnes Domingo, Pampilo Valenzuela, Josefina Ora, at ding sablang kaladua king purgatorio. Talakad tamu pu at ikanta taya ing dalit a pamuklat. Tamung madalumdum a pamagbayu. Antimo kening pamagbayu nang Kabilyan Jesus, ating madalumdum a biga, migbalut karela. Dapot i Jesus menatili ing kayabe nang Pedro, Juan, at Santiago. E ya megdili-dili. Detang malapit kaya, inantabayanan de. At magsangguni ya kareng pakiramdaman na kang Moses at Elijah. At balu neng kilalanan ing bosis ning Ibpa na. Ing Dios a sinabing, "Iti ing kanakung anak, pakiramdaman ye." Kapatad, dadalan ta ngan pamagbayu, neng kaya madalumdum e ta balu. Kalupa da reng apostol, mitatakutan tamu, kaya ta man balu ing panyabian tamu. Mangya ta kapatawaran king Dios, karing kekatang pamagkulang. Ita ngan pu. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, kareng sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu pu. Ganakan tala ring kekatamung petisyon. Ganakan tala pu ring kekatamung intensyon king kekatang Santa Misa. O Ibpa ning sala, keka alang mayakit a yalino ning pamagbayu nune mu ing kaganapan ning bie, at alang angganan ing kekang katutuan. Ibuklat mo ring pusu mi king siwala ning kekang amanu, at itimawa mu kami king amanung dalumdum at tatakap karing kekaming panimanman. Ibalik mu ing sala da ring mata mi, ban atangalan mi ya ing Anak mung mamaus kekami king pamalsinta at kalugud-lugud king pamagbayung pusu. Uling mabibie ya at magari kambe mu ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Ing liturhiya ning amanu. Pamamasang ibat king libru ning Genesis. Ing Dios tiki ne i Abram lual na ning tolda at ngana, "Talanga ka at lumawe king banua at bilangan mu la ring batuin nung arapat mu. Makanyan la karakal ding maging lahi mu." Migtiwala ya i Abram king Ginu, at uli na nita, meging katanggap-tanggap ya king Ginu. Kanita sinabi na, "Abram, aku ing Ginu a kinangwa keka ibat Ur at ring Kaldeo, ban ibie keka ing gabun a iti bilang bandi mu." Nganang mengutang Abram, "O Ginung Dios, makananu kung abalung abandi ku iti?" Pekibat na ning Ginu, "Pagdala mu kung metung a baka, metung a babaing kambing a 3 banua tua, at metung a lalaking tupa a 3 mu namang banua tua, metung a batu-batu, at metung a pitsun." Dela na la reti king Ginu. Pemirasu na la at binili ne ing kabangal tulid na ning kabangal na. E na la pemirasu ring ayup. Digpan da lang ayup a buitri, dapot inabuang na lang Abram. Inyang lalbug na ing aldo, mipatudtud yang manyaman i Abram, at detangan ne ning makapal at makatakut a dalumdum. Inyang lulbug ne ing aldo at medalumdum na, linto ya ing metung a kalang a bubusuk, at ing metung a milalablab a tukil, pilatan da ring mepirasung animal. Kanita ya mekipagkasundu ing Ginu kang Abram. Ngana, "Pabie ke ing gabun a iti karing maging lahi mu, manibat king ilug ning Ehipto, angga king maragul a ilug ning Eufrates." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu ya ing kanakung sulu at kaligtasan, ninu ing kanakung pitakutan? King panganib ing Ginu ingatan na ku, ninu ing pitakutan ku? O Ginu, pakiramdaman mu ing keka aus ku. Malunus ka at pakibatan mu ku, nga mung sumabi, meka keni, panintunan mu ku.